Il a tué son père pour vivre avec les dieux. Il est devenu le diable en personne. Don Quichotte, Doflamingo, né dans la terre sainte de Marie-Joie, parmi ceux que l'on appelle les dragons célestes, un enfant destiné à marcher sur les hommes comme sur de simples fourmis. Mais à 8 ans, tout bascule. Son père, Don Quichotte Homing, abandonne leur titre de dragon céleste. Il veut vivre parmi les simples mortels. Doflamingo, arraché à son trône, découvre l'enfer d'un monde qu'il ne comprend pas. Les humains qu'il pensait si insignifiants, l'insultent, le lapident, le traquent. La famille Don Quichotte est chassée, affamée, torturée. Chaque jour est une lutte pour échapper à la mort. La mère de Doflamingo succombe à la maladie. Il ne reste plus que la haine, une haine froide, profonde, inextinguible. À 13 ans, le garçon prend un fusil, un simple clic. Un coup, et son père s'effondre, le regard figé d'incompréhension et d'horreur. Doflamingo porte la tête de son père aux pieds des dragons célestes, pensant récupérer sa place parmi eux. Mais à ses pieds, seulement du silence, du mépris. Ils ne veulent plus de lui. Rejeté des cieux, Doflamingo descend en enfer. Il s'y forge un empire. Il s'entoure de monstres, d'âmes perdues. La famille Don Quichotte, Pica, Diamanté, Trébol, Vergo. Des fidèles à qui il offre un nouveau destin. Avec eux, il devient pirate, trafiquant, stratège, manipulateur. Puis, Dressrosa. Une île paisible, douce, souriante. Il organise un massacre en une seule nuit. Marionnettiste invisible. Le roi Riku est discrédité. L'armée manipulée. Les habitants manipulés à la moindre mémoire, à la moindre émotion. Sous son règne, les sourires sont forcés, les souvenirs sont des caches dorées. Derrière ses lunettes roses, un regard vide, impitoyable, il devient le Joker, maître du marché noir, trafiquant d'armes, d'esclaves, de fruits du démon. Son règne semble éternel. Mais toute toile attire des prédateurs. Trafalgar Law, enfant survivant de ses crimes passés, Monkey D. Luffy, ouragan de liberté. Dressrosa s'enflamme. Les jouets se rappellent qu'ils étaient humains. Les victimes retrouvent leur voix. La première fissure apparaît. Dans une arène en ruine, sous un ciel de flammes, Doflamingo combat. Son sourire factice s'effrite. Il crache du sang, mais jamais il ne se soumet. Face à Luffy, il s'accroche à ses derniers fils, ses dernières illusions. Un dernier coup de poing fracasse son monde. Doflamingo s'effondre. Dans la poussière, sous les cris de joie d'un peuple libéré, il n'est plus qu'un corps sans couronne. Emprisonné à Impel Down, à jamais isolé, à jamais oublié, Doflamingo rit encore. Seul. Car au fond, il sait que le monde connaîtra un grand bouleversement. Abonne-toi, cela aide la chaîne.